Umunsi mpuzamakungu wahariwe impunzi ushitse mu gihe impunzi mu makambi atandukanye mu karere zigiramiwe cane cane n'inzara, aho ishirahamwe HCR ryagiye riragabanya cane ibijanye n'ibiribwa. Zigiramiwe kandi n'impfu zitandukanye ziterwa no kubura uburyo bwo kuvurwa, ntibaronka imiti ikwiye canke ngo bashobore kuja kuvurirwa mu bitaro bitandukanye bikomeye bashobora kuvurirwamwo. Ikindi naco, ni umunsi ushitse cane cane aho impunzi z'Abarundi zifashwe nabi mu bihugu bitandukanye, cane cane muri Tanzania no muri Congo, aho muri Tanzania mwo mwumva bama bariko barahatirwa gutaha ku nguvu. Mwarumvise mu rugendo ujejwe impunzi mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu muri Tanzania, Sudi Mwakibasi, aho yakoze ibintu biteye isoni n'agahinda aheruka mu ngendo muri ayo makambi y'impunzi muri Tanzania, agasaba amashirahamwe afasha impunzi muri ico gihugu kugabanya ivyo baha impunzi canke no kubikuraho burundu kugira ngo impunzi z'Abarundi zishobore gutaha. Muri Congo naho mwagiye murumva aho impunzi nyinshi zihohoterwa, zikicwa, bakabuzwa kuja kwa muganga bazira bamwe uko basa, ngo basa n'Abanyamurenge. Ni ibintu rero ubona ko bibabaje cane, mbere biteye isoni n'agahinda mu bihugu biba vyasinye amasezerano agenga impunzi. Rero twebwe turagira tuti impunzi ntiziba zikwiye gutahukanwa ku nguvu, cane cane ko no mu gihugu c'u Burundi umutekano utaraboneka, harakiriho abantu batorwa ibiziga, hakiriho abantu bahohoterwa. Ivyo rero vyose bari bakwiye kureka impunzi akaba arizo zihitiramo gutaha. Niyo mpamvu rero twebwe muri CBDH Vikari dusaba ibihugu vyakiriye impunzi muri kano karere kuzicungirira umutekano, ikindi naco bakareka kugerageza kubatahukana ku nguvu, ahubwo impunzi zikihitiramo gutaha. Mvuga nko mu gihugu ca Tanzania biriko baragerageza gutahukana impunzi ku nguvu. Ikindi naco dusaba ni ishirahamwe HCR, turarisaba gukorana n'abasanzwe barifasha kugira ngo ibijanye n'imfungurwa bisubire bagerageze kubiduza, ko barabigabanije cane bituma impunzi zigira ivyo bibazo vy'inzara. Turasaba kandi rero n'amakungu muri rusangi guhaguruka agakurikirana ivyo bibazo vy'impunzi, akavugana n'abafasha impunzi kugira ngo zibandanye zibaho mu mahoro n'umutekano.